Tanan ni po didi punganay, nagtignay iti Espiritu, iti Diyos nga nagaramid iti so amin abanbanag, ngayon na ibagbaga, iti linaon iti Biblia. Ket naglabas kaligiti adu ngal daw, ngayon na ibagbaga, adu apaspasamak, nga nanipo didi naipadto, amayanak, iti manangisalakan. Isura ito'y iti na ibagbaga nga naisurat iti Zacarias 12 iti gis. Ket mangibuyatak to iti balay ni David ken kadagiti agnaed iti Jerusalem iti Espiritu iti parabor ken ti kararag. Ket kumitaran to kanyak adinuyok da. So day takapsat may bagbagana iti daan at tulag nga makita nuan niya dayay adinuyok da. Ket iti nagparang digitoy iso niya po nga Kristo adinuyok da. Ket agdong auto agapo kenkwana akas iti agdong aw agapo iti bugbog nga anak alalaki. Ket addanto iti kinapait ken gapo kenkwana akas iti addaan iti kinaladingit agapo iti nauna nga anak na. So day takapsat ti bagbagana iti daan atulag. Ket imaymet iti baro atulag kay bagbagana iti Mateo 1 iti 18. Ket iti panakayanak ni Apong Jesucristo kastoy idi anak asawa ni Maria nga inana, ket ni Jose ket idi didapay nagdin na nasarakan anagsikog iti aramid iti Espiritu Santo. So day takap sa tinaibagbaga iti panakayanak ni Apong Jesucristo nga aramid iti Espiritu Santo. Ket iti mabasa iti Mateo 1 iti 19. Ket ni Jose nga asawa na agsipud tarasingpet ken di na kayat ibabain insikat na baybayan iti nalimed dayta ti kinunana. Tadaytoy nga Jose isu adda kenkwana iti kinasingpet. Isu nga dita kapsat sa kimatin tayo nagiti sursurat nga ibagbagana iti dadduma anay surat iti Mateo 1 iti 20. Ngumidi tapanpanutin na daytoy adtoy maysa nganghel iti Apo nagparang kenkwana iti maysa at agtagitnet. Nagkuna kinusi anak ni David. Di dapay di kagduadua nga umawat ken Maria nga asawang ta iti nabukel kenkwana aramid iti Espiritu Santo. So day takapsat nga iti panakabukel na aramid iti Espiritu Santo iti panakabukel niya po nga Jesucristo. Tasubyanan tayo kapsat nga ibagbagana iti daan nga tulag nga iti Diyos maysa nga Espiritu. Awan ti nakakita kenkwana no dilaeng dayay naggapo kenkwana. Tamasasao iti dadduma apaset pagdaydayawan da nga kunkunada na po nga Hyuba. Ngam na po nga Hyuba iso iti ruangan idi nga ibagbagana iti daan atulag. Taday iti po Hyuba nga ibagbagana iti daan nga tulag ken ti baro nga tulag. Isumet laeng na po Hyuba kinapo nga Jesucristo. Taado
pagisinupyatan darayta abanag lalo idihan ko peng amu idi kinaubing ko may kasti kong kunada nga niya po ngayuba iso iti Diyos talaga nuso kayon tayo kapsat iti Diyos iso espiritu iso nga iti bagbagana iti daan nga tulag ken iti baro atulag nga iti dinuyok da iti nagparang iti baro atulag iso niya po nga Isu Kristo tay bagbagana iti daan atulag idi na makita dakto adinuyok da so dayta so nga adalin tayo kapsa digitoy nga inaibagbaga gapo kadigitoy alinaon kadigitoy sorsorat iso nga agyaman nakakabsat gapo digitoy nga naksuksukimaten nga kay papanan na ket agyaman nakakabsat digitoy ngay nakipapaabot gapo iti Facebook online Bible study ket agyaman iti Diyos Ama ang manakabalin sa amin. Amen.